tingkatan bocah TK, SD, SMP, SMA, sampai kuliah, sampai dosen, sampai rektor, profesor, doktor butuh introspeksi diri tentang penghambaan. Oleh penghambaan ini tidak butuh pengakuan manusia, Mas. Ngeluh. Sopo angkatin nanda tangani ini sireku hambai Gusti Allah. Ono ta manusia sing nanda tangani. Itu Mas kelemahannya di situ. Karena kan nek rumangsa ngene rumangsa bener ae to. Makane bocah cilik-cilik sing nunggu dingklek ngene iki, bocah angon ngene iki unjuk rasa itu. Alimul ghaibi wasyahada. Iku biasa ngene, biasa. Wis aja bahas iku sama. Kejeron. Iku sing dadekno mental iku akhire. Padahal agama itu ya itu. Nek sampean tidak mau untuk merana menuju kepada kerohanian, ketauhidan, maka agama Anda hanya sebagai simbolis. Islam itu adalah sebuah ajaran Islam yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Lah ajaran Islam itu tugasnya adalah supaya kita tahu perintah, tahu larangan Allah, dan tahu sejarah para alim ulama, para nabi-nabi kita. Kemudian supaya kita itu ngerti janji-janji ini Allah kepada orang yang melanggar perintah dan orang yang melaksanakan dalam arti perintah Allah itu janjinya itu apa. Allah itu tidak akan ingkar janji, maka dijelaskan di dalam Quranul Karim dan Al-Hadisnya. Satu perintahnya apa, larangannya apa, sejarah Islam, orang-orang alim, orang-orang laknatullah di zaman nabi-nabi yang dulu gitu, orang-orang yang laknatullah, Fir'aun, Korun, kan masuk Quran kabeh Mas. Kemudian janji-janji Allah kepada semua ciptaan yang namanya manusia itu di Quran sudah ada semuanya. Tapi engko nek wis kita membahas urusan agama, urusan yang namanya alimul ghaibi wasyahada, urusan pembuktian dua kalimat syahadat, biasanya mereka itu penyampaiannya ojo mbahas iku kejeron, gurung wayahe. Lah nek mau gentleman, introspeksi diri, yo iki sing harus kita bakas, ngono sakjane. Sehingga mereka tidak merasa benar sendiri karena A atau B, tapi mereka harus introspeksi diri, Mas. Gentle dalam arti, wah iki selama iki sing tak geleki ngono sakjane. Jadi menuju hablum minallah iki ora kok hablum minallah iki ya iki. Hubungan manusia dengan sang penciptanya, hablum minallah itu hubungannya harus mencari agama. Mencari agama itu sing kepiye? Pembuktian agama, ugeman dalam diri penghamba aku nak pangeranku ku sing kepiye. Tugas penghambaan nanggone sing kuwasa iku tugasnya manusia. Ciptaan Allah sing jenenge manusia. Quran dan Al-Hadis itu alat yang sempurna, konsep resep dari Allah yang diberikan oleh Nabi Muhammad untuk umatnya, supaya umat ini ajaran Islam.
ajaran Islam itu tujuannya membedah agama dalam diri, maka Islam adalah agama tauhid. Ajaran Islam itu tujuannya untuk membuktikan agama tauhidnya. Lah, nek wis gak gelem bahas rohani tauhid, jihadun nafsi, mari ngono pembuktian 2 kalimat syahadat, berarti Anda hanya di permukaan air laut saja, ketimpul, nggak tahu tujuan. Apa maneh nggone kapal pesiar enake ngono, wis gak ngerti. Ban nggone ini sore laut ono mutiara, wis gak perlu tahu aku nek kapal pesiar enake ngene kok. Warang umurin tek geledak, kewetun itu. Apa yo biyen kok nek. Makane blangkon iku blaken bukaan apa anane. Nang lakonono. Mergo getun iku ora ning garep, mangkane blangkon bendol nguri, getun iku ning nguri. Wis diblakno lakonono, berarti Anda wis mudeng, mangkane nggawa udeng iku ngono kuwi. Dadi sadurunge nggawa udeng, awakmu kudu nggo blangkon. Blakno penyampaianmu apa anane, ajaran Islam iku ngene, jihadun nafsi iku ngene, karek lakoni ta ora. Kowe nek mudeng nggawa udeng berarti pasti kon lakoni. Maka di situ ditegaskan nek gak kon lakoni, getun iku gak ndek garep, getun iku ndek nguri, makane blangkon iku mesti bendol nguri. Ayo. Ono blangkon bendol ngarep iku berarti bentuk bagong. Iku jenenge bathuk ngapal ireng, iku blangkon bendol ngarep. Dadi ning ngono bathuk ngapal ireng iku diarani blangkon bendol ngarep. Wah, kabeh. Mangkane nek bathuk ngapal ireng wis ndang ilang ngono. Ilang ngono Mas, soalnya getun iku gak ning garep gitu. Getun iku mesti ning nguri. Blangkon, blakno, sampekno sesuatu walaupun satu ayat. Jelasno titik ajaran Islam itu bagaimana. Pembuktian ajaran Islam adalah pembuktian 2 kalimat syahadat. Buktikanlah pembuktian 2 kalimat syahadat. Mergo ajaran Islam itu tujuannya larangan perintah sejarah dan janji-janji Allah itu tujuannya ben menungso menemukan agama tauhidnya. Islam adalah agama tauhidnya. Kowe mudeng to ora? Nek mudeng nang gawe udeng, nek gawe udeng berarti mudeng nalakonono. Ben sira iku mau tergolong dadi wong sing slamet, walaupun gak dadi wong slamet tergolong dadi wong slamet iku wis beja-bejane wong. Wes banser ning gure gandol alhamdulillah. nyari udeg sobat. Masih kata digawe kene lah. Dalam perjalanan itu kadang ngeten Mas. Jenengan kan pun buka kata. Ya ada pengkritikan terhadap para ulama, entah kiai, entah ulama MUI kan ngoten. Nah, kula niku nyawang awak kula piyambak niku kan sik bocah wingi ya. Kadang-kala itu terselip dalam batin niku muncul rasa ngremeno mereka-mereka yang sudah berpenampilan di depan masyarakat dan bisa melakukan tatanan syariat dengan baik daripada diri kula. Nah, anane kula ngremeno tiang-tiang ngoten niku nggih mergi kula kan kepireng penjelasan saking jenengan ngoten niku. Terus kula niku ya iki ya durung nglakoni kaya wong ngono tapi kaya muncul rasa kemenyek kadang napa niku nggih oleh nglebet ibadah tok wae engko nang diketek ngurine ngono bae terus ngremeno ngoten Mas. Jadi itu muncul pasti. Jadi dalam hati kita semua orang itu muncul Mas. Makanya semua orang dari kalangan santri, ustadz, ulama,
siapapun yang mengakui Muhammad Rasulullah, Islam adalah ajaran yang sempurna, berarti yang terbaik itu apa? Introspeksi diri masing-masing. Jadi santri introspeksi diri, ustadz introspeksi diri, ulama ya introspeksi diri. Nah iki lho, introspeksi diri itu muhasabah iki lho penting. Nah nek selama kita itu semua dari tata golongan dari A, B, C, D nggak mau introspeksi diri masing-masing, makanya penyampaian itu jangan dimakan mentah-mentah. Itu apakah yang introspeksi diri itu orang salah saja? Itu salah munggai menungso, tapi munggai Gusti Allah ya apa sih? Makanya bentuk introspeksi diri ini harus menyeluruh dari kalangan santri, ustadz, ulama, dan para poro-poro, romo-romo kuwi itu harus introspeksi diri. Kalau selama nggak ada introspeksi diri dari golongan kita sendiri, itu umat Islam itu yo dari tataran santri sampai nduwur itu, sampai belangkonan, sampai udeng-udengan, sampai jubahan, itu selama nggak ada introspeksi diri masing-masing itu ya wis ngene iki, ujung-ujungnya ya digebyau ya padha asine. Dikira kita penghambaan Allah itu tidak harus golongan A, golongan B, golongan C yang harus introspeksi diri. Semua golongan, kalau kita mengakui ajaran Islam adalah ajaran yang paling sempurna, maka butuh introspeksi diri dengan bentuk tolabul ilmi, wajib ndolek ilmu. Jadi nek wis gelare sing dhuwur dhewe ya sik wajib ndolek ilmu. Nek gak introspeksi diri menunjukkan sira iku sik sombong di hadapan Allah. Anak kecil menyampaikan sebuah kebenaran, walaupun anak kecil, maka kita harus mengiyakan itu betul, itu benar yang disampaikan anak kecil, walaupun anak kecil. Ojo kok diremeno, cacilik ngerti apa. Iki lho sing nggarai kita itu egois, kita kesombongan kita muncul. Jadi ayo ngulangi generasi penerus iki, yaitu gentleman tolabul ilmi itu tidak hanya di A atau B saja, menyeluruh dari golongan apapun, dari tingkatan apapun, tingkatan bocah TK, SD, SMP, SMA, sampai kuliah, sampai dosen, sampai rektor, profesor, doktor, butuh introspeksi diri tentang penghambaan. Boleh penghambaan ini tidak butuh pengakuan manusia, mas. Ngeluh sopo angkatin nanda tangani ini siraiku hambai Gusti Allah. Ono ta manusia sing nanda tangani iku, mas, kelemahannya di situ. Karena kan nek rumangsa ngene rumangsa bener ae to. Makane bocah cilik-cilik sing lungguh dingklek ngene iki, bocah angon ngene iki unjuk rasa itu. Bocah angon kan lungguh dingklek sarungan ngalor ngidul di galengan. Iki butuh unjuk rasa iki. Unjuk rasa itu karena apa? Polain dewek kumpule yang bari bocah angon gitu. Sing dibakas angon kebu, angon sapi. Akhirnya nang kok enak-enakan koyo sing muangan daging. Nang kene sing uang ngene meluar atae gitu. Bocah angon gak butuh gelar ABCD. Tapi bocah angon nek nyampekno walaupun bocah cilik, nek bener itu ayo sing gentle. Oh iya, bocah cilik bener. Ojo kok cilik ngerti apa, wong alif bengkong kabeh engko nang ngono gitu. Jadi semua dari golongan bawah sampai atas harus bisa introspeksi diri, muhasabah. Butuh yang namanya program ketuhanan jihadun nafsi. Tidak butuh pengakuan manusia, tapi pengakuan Sang Maha Kuasa, Allah Azza wa Jalla. Maka di kalangan apapun umat Islam harus introspeksi diri tentang penghambaan. Sopo sing mau nanda tangan ini sampean tadi ambai Gusti Allah. Cantik.